Haleluya. Tuzamura ibiganza duhimana icubahiro. Haleluya. Reka dusenge turangiza turirimbe. Turagushima Kristo, turaguhimbaje, turashima izina ryawe rikomeye. Turanezerewe kubw'uyu mwanya mwiza duhawe nawe Kristo. Imbaraga zawe zo twifuza kumera kwawe niko dushaka. Komeza utwigishe kumenya byimbitse. Imbaraga z'Imana ziganze mu mitima yacu. Dukoresheje ubutwari Imana, ntabwo ari twebwe, ahubwo izina ryawe rihabwa icubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Ugushikamije umutima azaba mahoro masa, ibirenge bye ntibizanyeganyezwa, kuko utajya uhinduka. Mwamuru ubuhungiro bwacu, kandi uri n'imbaraga zacu, n'ubwiza biro z'isi zakugwaho, ni wowe ziringira. Ugushikamije azaba mahoro masa, ibirenge bye kuko utajya uhinduka. Manuru buhungiro bwacu, kandi uri n'imbaraga zacu, n'ubwifatiro z'isi zakugwaho, wowe ziringira. Tuzamura ibiganza duhimana icubahiro. Haleluya. Ufiriza wa musozi we kwibwirire ko nashinze ibendera ry'urwibutso, zogaruka je kukubwira ko yaminduye izina amirindirisha. Sikiritse abantu bifuza ko mba, ahubwo nditse Imana ishaka ko mbaco. Reka mbabwire narahindutse, yaminduye izina
yamirindirisha uviriza wa musozi we wibwirire ko nashinze ibendera ry'urwibutso zogaruka je kukubwira ko yaminduye izina amirindirisha izandiko z'indega zari nyinshi Babuloni yose yamenye izina ryanje ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yankuyeho urubanza sizoshingura ikirenge cyanje w'ico kidendezi cy'amaraso amaraso ndaririmba uko kuvuga nge nabaye musha muri Kristo negereza intebe yatumbira gusa sifiwa tuzamura ibiganza amaboko heke amaraso ya Yesu ni meza amaraso ya Yesu ni meza amaraso ya Yesu ni meza arabohora ayo maraso ya Yesu dushime twirate ayo maraso iteka twotangara rero zitatu zo gushima Imana muranyakira neza gutegura agasembe ni iminota 2 dutanga umwanya tuzamura amaboko aheke haleluya turanga sembe ni papa aiwe baba umwamageze kwirembo wabambwe ku musaraba we aje kudukoranya be tubane mw'ijuru we umwamageze kwirembo wabambwe ku musaraba aje kudukoranya be tubane mw'ijuru we aje kudukoranya be tubane mw'ijuru kwirembo we kwirembo uhari kwirembo rukwaraje yesaraje we kandageze kwirembo we kwirembo
Imana ishimwe rukora rukwaraje yesaraje kandi ageze ivyerekana kuza kwe biri utaboneka agiye kutugabira kubaho tuzamura ibiganza ivyerekana kuza kwe biri utaboneka agiye kutugabira kubaho we kuba twongera tuzamura ivyerekana kuza kwe biri agiye kutugabira kubaho we kubaho kwiteka kwirembo kuhari kwirembo Duheze Imana icyubahiro. Haleluya haleluya Twongere duheze Imana icyubahiro. Ntihazabura intambara, ntabwo amahoro azahora. Keretse Yesu atsemze urupfu n'ibyaha. Dutere haleluya nkazibiri. Asubiremo iyo 7 nk'iminota k'ibiri gusa. Nukwivera rindi rangira umuntu atongeye gutera haleluya ariko muzamure haleluya Iyane gato nk'iminota mike ngira ngo iminota yanyu yarangiye mubanze mwitonda ntanga itangazo hanyuma abantu bifuza gutura kuri Momo abantu baze kureba ku mpande zirahari ariko batari kuzibona na akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 karindwi 002 urwego hanyuma dukurikize ibyo dusabwa iminota 2 mwihuse kugira ngo duhite twumva abandi murakoze wino Imana yacu n'umugenga w'ibihe imenya byose n'ibitarabaho kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mugiye cyazowe kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mugiye cyazowe Imana yacu n'umugenga w'ibihe imenya byose n'ibitarabaho kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mugiye cyazowe ibikuhiga ntibizabura ayiwe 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 keretse Yesu atsemzeho urupfu n'ibyawe ayimana y'ukuri komeza ura y'ukuri bamikubaho we bamikubaho
kubaho utagufite biteye ubwoba ndetse uzabasha kugeza no mu ruvuva ibyiza mbona no guhora we no guhora gendera muzira ye nawe yemeye kushakika ndetse no kunyobora neza apesa we Abasiba